Ya ratehang wa TBM Bababel Ministries re boetse ka teng ka karolo ya bobedi mo re ntseng re manolla taba ena ya nalane ya dijo se re utlwile hore na e tibile ho loka mme a julola ka tsa ho senya nako hleke ne moholo wa ka a tswele pele ka ditaba tsena tse molemo da re ya le bona ha re le mothating ona re ithuta bohlokwa ba Jesu maphelong a rona. Re ithuta hore le ka nnete hle modimo ha ne a fana ka Jesu hle ona fana ka pheko ya sebe ona fana ka bophelo me botlalo ba bona jalo ka ha Johanne kgaolo ya 10 timana 10 e tsho Jesu ke botlalo le bophetheho ba bophelo. Yes. Jwale e re kgannelle mo re yang pheletsong. Okay. Tsela e yang ho modimo ke efe na? Johanne kgaolo ya 14 timana botshelela ke nna tsela ke nna nnete ke nna bophelo. Yes. Ke Jesu ka sebele ya buang. Me hona le seo modimo ala fana ka sona ho bana ba Israele ha ba tloa Egipeta e leng tabernakel ya hae kapa tempele ya hae eo ho Exodus kgaolo ya 25 timana bo robedi ala laela Moshe a re bana ba ka kapa setjhaba sa ka se tleseng ka hele sanctuary. Yes. Kapa tabernakel. Yes. Kapa sehalalelo. Ke tle ke ahe hara bona. E le wa utlwa hore sello sa rona ka jeno ko re kgutlele ho ntate. Hobane ha kala re tloa boteng ba ntate ntwe ka odimo ka sehlong e re ngongoreisa maphelong a rona ke bophelo ke tlala me re tlameha re kgutlele ho ntate. Okay. Jwale re tlameha re dule ho yena. Jwale sanctuary ena e di kanta di thago le gona le mo thweng ke mapatlelong hona le mo thweng ke sehalalelong hona le mo thweng ke sehalaleledisisong. Yes. Me Psalm kgaolo ya 77 timana 13 e tiisa hore tsela ya modimo e hle ka hona ka sehalalelong ka mono. Jwale ka se khoa wa utlwa ha ba re mapatlelong ke courtyard sehalalelong ke holy place. Kamane ka sehalaleledisisong ke the most holy place. Yes. E le hore ke tsela ya kgalalelo. Re tloa boemong ba rona ba sebe bo sebe se re beileng ho bona ho le ntate. Jwale re ntse re tsamaya jwalo ka dikgato tsa kgalalelo. Jwalo ka re nkile dikgato tsa sebe ha re kala kgalalelo le yona e tsamaya ka dikgato tsa yona. Okay. Re tloa mono sebeng ebe re ya mo halalelang ebe re fihlella mo ho halalelang haholo kapa the most holy place mo tirone ya ntate e leng hona teng e leng mo re reng ha re kgutleleng hona teng. Jwale ha re sebedisa sona sebopeho sena sa tabernakele se halalelo mapatlelo mona re tla ithuta hore ho ne ho etswa mahlabelo diphoofolo di ne di ishwa ke mane mo re itseng modimo o la dumella hore motho a ka ja nama. Okay. Jwale o sebedisa ntho ya la idumella hore motho a je nama o e sebedisa jwale e se ile tsela ya hae ya ho khutlisetsa motho kgalalelong ya hae. Jwale o tla e bona ho e bala o le fitike mono kgaolo ya 11 a go re tle re bale ho timana ya 44 ere hobane ke nna Jehova ya lenyolotse naheng ya Egipeta hore ke be modimo wa lona halalelang ke hona hobane ke halalela. O tla ithuta hore le fitike kgaolo ya 11 ke mo ho buang ka nama. Oh yeah. Jwale modimo kgahlanong le ho Noa hopola hore ho Noa o itse ja diphoofolo tsohle o itse ko ne ya tsohle but ho bana ba Israele ha fihla le fitike 11 mona o re jwale qalellang le hlwae. Okay. O ska ja tse itseng o ja tse itseng o ska ja tse itseng o ja tse itseng o ska ja so e nka temana tse ngata haholo modimo a ntsa le ka o bontsha hona tse hlwekileng tse sa hlwekang. Yes. O fihlella re fihla temaneng ya 44 Okay. mo a fanang ka lebaka hore na hobaneng nna ke le modimo ke re o hlwae o kgethe jwale ke kgalalelo lebaka le ka hodimo. Okay. Halalelang hobane nna modimo ke halalela jwale ke bela phela le nna le ke bela phela boteng baka le sena kgalalelo. Me kgalalelo e kala ka hore re hlwae dijo tseo re di jang. Okay. Jwale ha re qalella re hlwae dijo tseo re di jang re kopana le ntho ho thweng paseka. Passover. Yeah. Jwale ka paseka ho ne o kgethwa ekonyana e selemo e tona e senang sekodi
e le hore ihle ene kgethwa e ka ba konyana kapo ya ba ena ya pudi ya pudi bitsa e ntse le konyana putsanya ena ke putsanya ena ya pudi fela ntlha ya bohlokwa ke hore ra hlwaya ra e hlwaya ebe ke yona e hlajwang pele ha qeta ho e hlaba ne di hlajwa ka ntlo ka nngwe ntlo e nngwe le nngwe e hlaba konyana ya yona mme e ya juwa ka tlung ka mono konyana ena madi a sebedisetswa hona hore ho phekolwe sebe but nama ene juwa e le molao wa modimo wa Paseka pele nama ena ne sa juwe le nngwe e ne juwa le dimela tse babang pele di bitswa di bitter herbs pele ha o ithuta di bitter herbs o fumana hore ntho a ne re le gare ke jwang green herbs dimela tse tala or herbs di le jwalo ke tsona di bitter herbs ha re fihla mona dimela tsena tse babang ge di ja magasi mona me magasi yana tsona a baba ke le bona ihlene ba dumelletse hore ba di jentse di baba jwalo wa ha o bala bebele ya ofa hore ine le mokgwa hore ba ikgopotse mahlomola ho ba bileng ka hare hona naheng yane ya Egipta ka bophelo ba bona mono mme ba ne ba ja nama ba ja dimela tse nonong tse tala bobedi ba tsona ga ithuta hore ke tsantse re itseng di fane ka baka la sebe mme ne di tsamaya le bohobe bo senang ditomoso ile hangata ta utlwa ha o bua ka ditaba tsena tsa bophelo bo botle le dijo tse tlamehang ho jowa tse healthy tla utlwa batho ba ga khona dijo tse healthy di mpe ha le hantle dijo tse mpe ihle ke bitter herbs ihle bebele re ihle di bitter ihle ke bitter herbs ke dijo tsene di jowa ka Paseka tse modimo a faneng ka tsona ka baka la sebe mme di fanwe e le pheko e le hore Psalma ya 104 temana ya 14 e fana ka yona hore di herb tsena kapo di green herbs tsena dimela tsena tse re di bitsang tse babang hana jwale di fanwe hore di service mmele wa motho ho phekola mmele wa motho hore motho a tle a hlahise dijo e bale hantle Psalma eno 104 temana ya 14 le 15 dimela tsena tse tala di service mmele wa motho hore motho a tle a hlahise dijo e le hore ha se tsona dijo ha se pheletso ya dijo dimela tsena tse tala di hlwekisa mmele kapo di phekola mmele hoba mmele o sona le sebe pele o hloka ntho tsena tse tala hore o phekole o boele o fumane matla hore jwale o tlo tsebe ho ja pero ha o qeta ho ja dimela tsena tse tala o hopola sebe tsena tse healthy tse tala di bitter herbs jwale ebe ke hona o tla fetela dijo pele re na le batho ba bangata ba lapisa mmele ba ga ba ja dijo tse healthy ba fela di bitter herbs mane ebe ha ba fetele dijo jwale mmele o hlwekile o matlafetse o healthy but ha ona dijo ha ona di carbohydrates tsane tse re itseng di tshetse bophelo ka hare ho tsona pele Paseka re mapatlelong mona ko hona mo ho ne ho etswa mahlabelo ke qaleho fela ha o feta ho qeta ho etswa mahlabelo ho ne hona le morifi o ho hlapelwa metsi ho hlapelwa matsoho o tshetseng metsi hona pele o fetela ka hare ho sehalalelo jwale ha o fihla ka hare ho sehalalelo o kena o kopana le mahobe a pontsha mme o kopana le dikantelare tse supileng tse neng di fepelwa mollo ke ole ya mohlware e le hona mona re a bona hore ka ga sehalalelo re na le ole e tswang from the fruits ditholwaneng jwale re na le table of showbread ya mahobe ka ga sehalalelo e re le hore ntse re kgutlela to dijothollo di grains and fruits ke ha o ntse o tsamaya ka leeto la kgalalelo pele o kgutlela toroneng ya ntate o tloa Pasekeng jwale o kena ka mona ka mo ho tweng ke lero lena la mohlware le bohobe di grains tse seng di pheuwe ya khola mmohi o santsa bona hore na hantle re ya ho kae re a nthong eo tweng
ke selallo ka mora Paseka jwale ba selallo selallo pele o fihla ho sona o tlameha o fete metsing morifing wa koporo le hlatswana maoto pele le ja selallo mme ebe re ja bohobe re boja ka lero la morara ke ntho thweng selallo kapa ka mokgwa bitswang ha monate ka teng Holy Communion ke ha re boelana le kgalalelo ya modimo Alright. jwale re tluile ho tsane ga fetela ho tsena Okay. mme o tla ithuta hore ha re bala buka ya baahlodi kgaolo ya borobong temana le 10 ho ya 13 jwale e se fana ka morethetho ho sele hore dijo tse healthy di mpe e tla o balla hore ditholwana e hle di monate Okay. di etseditswe ho thabisa modimo le motho Alright. e le hore kgahlano le tsa ntse re di jang ho phekola mmele di re hopotsa sebe hobane mmele ya rona e kula ka baka la sebe Okay. pele re tlameha re fete tafole eno Okay. re fetele ho ya dijo jwale mo re jang ha monate re tlohelle hore dijo tse healthy di mpe Okay. hantle modimo o di hlotse e le dijo tse monate Amen. haholo jwale ke buka ya baahlodi kgaolo ya borobong temana le 10 ho ya 13 e le karolo fela ditemana tse ding Alright. hobane modimo ha etsa tshimo ya etene ke tshimo ya thabo etene ke lentswe le bolelang thabo Okay. mme thabo yeno e ne kenelletse le dijong e le dijo tse monate tlameha hle re hatelle taba eno jwale selallo re se fuwa mono ba Korinte kgaolo ya pele temana ya 11 Alright. re bala temana 26 e fela ka mehla yohle ha le ja bohobe boo mme le nwela senwelong seo e tla ba le bolela lefu la morena a tle a be a fihle wa utlwa temana e re ka mehla yohle Yeah. ka sekgowa e re as often as you eat it Okay. e le hore kgafetsa kapa ka nako ye wena o tla ipela yona ha o seja e re nke tshenolo re tle re kopanye taba tsena Yeah. tshenolo kgaolo ya boraro temana 20 bona ke eme monyako mme ke a kokota e ka re ha e mong a utlwa lentswe la ka mme a bula monyako ke tla kena ha hae mme ke tla lalla le yena le nna Okay. utlwa bebele e sebedisa lentswe le feng ke a lalla Alright. e le hore modimo kapo Jesu hore ke eme monyako wa pelo ya hao ke a kokota mme ha o mpulela ke kena ke tlo ja selallo le wena Okay. e le hore ke tlo ja Okay. le wena ke Lala ke tlo lalla le wena e hle sebedisa lentswe sap jwale the Lord's Supper re fuwe ke Jesu ka sebele hore na ke dijo di feng tsa the Lord's Supper Okay. pele potso ke hore na ha o na le monyetla wa hore o ka bulela modimo kapo Jesu pelo ya hao letsatsi le leng le le leng a lalle le wena letsatsi le leng le le leng o batla ho ja selallo ha kae bophelong ba hao hore ha o na le monyetla re fuwa hore ihle ha o ja selallo o lalla o ja le Jesu ka sebele ke le ba Korintere as often as you eat it khafetsa le khafetsa ka mehla yohle ha le seja le bolela lefu la Jesu Okay. a tle a be a khutla ke ha kae o lakatsang hore o nne o je selallo seno hore o hokelane le kgalalelo kapo o atamele kgalalelong ya modimo ka teng jwale bibele ya re ruta hore ihle sapa ya modimo kapo selallo sa modimo it's not an event Okay. ha se ntho tlamehang e etswe ka Kana kweno fela be. kana kweno fela e be e fedile ihle re tlameha re itumelle re le setjhaba sa modimo hore khafetsa le khafetsa re labalabe le kgalalelo ya modimo Okay. mme re labalabe le ho boelana le yena Amen. o tla hlokomela ha o kena ka ga se halalelo hona le aletare mono ya dibano mme ho thwe ke aletare yeo modimo a nkga monko o monate jwale ho ka tshebeletso eo re e etsang mme pele batho ba ja selallo hona le ntho ba e etsang ba lokisa dikamano reconciliation Yeah. e le hore haeba re ja selallo tsatsi le leng le leng ho bolela hore o itlama hore ha hona motho yo o tla feta letsatsi o ntse o sa bukane le yena Okay. jwale re kgutlela mane mo bibeleng re letsatsi le sekebe la o dikella o ntse o halefetse ngwana ke ha re tshepahalla
dijo tseo modimo a faneng ka tsona mme re di ja ka dipehelo tsa modimo. Okay. Taba tsena re ikapele tsona. Abrahama o na ema tseleng mme baeti ha ba feta mane o na ba bitsa hore ba tle ha hae ba tlo ja ka le lengwe la bitsa manyelong mme ha ba fihla ka hae a ba hlatswa maoto ya ba wa ba fepa. Monna o thweng Lota le yena ke Genesis kgaolo ya 19. Yes. Baeti ba tshwanang ba le ba fihla ntlong ya hae. Ha ba fihla Lota le yena a ba hlatswa maoto mme a ba fa dijo ba lalla le yena. Pele malapeng a rona re tlameha hore le teng ne re itumelle hore jwalo ka modimo a fane ka sona e le dijo tsa motho. Tlholehong re ne re lalle. Modimo a kene dipelong tsa rona, kgalalelo ya hae e be ho rona. Me re tla kwala molo wa ka. Me pele re kwala seo re qetang ho ithuta sona ke hore ha re ya kgalalelong ya modimo wa bona hore pele dijo sentse di qalella ho kgaoha. Sentse di qalella ho kgaoha. O hlokometse hore ha sebe se eketseha ya ba dijo di a eketseha. Yes. Pele ha re tloha pasekeng mane ne dijo ntse di kgaoha. Okay. Me ho sala karolwana tsa neng tse pedi. Okay. E le hore re ka bua ka phatla e phahameng hore motho ya ntseng a ja dijo tsa neng tse tshwantshisang paseka re tseba palopalo ya tsona hore na di beuwe ka dipalopalo di feng. Ke boemo ba hae leetong la hae le modimo gore ke bohole bo a leng bona leetong la hae le modimo. Me ha o ntso o atamela ho modimo o ntso tlameha hore plate ya hao e kgaowe ho ya ka hore na modimo o e laya hore e kgaowe ba. Okay. Hangata re ruta taba ena ka ditaba tsa mafu hore dinama se dina le mafu dinaleng modimo e hlebe bele ya hae e ruta ka kotloloho ka kgalalelo. Okay. Plate ya hao e bontsha le hore na o so hatetse pele ha kae kgalalelong kapo katamelong ya hao dikamanong tsa hao le modimo. Science e tla be se paka tse ding ke dinnete tsona. But modimo o e thasella karolong ena ya kgalalelo. Mui taba tsena di molemo. Ke a tsaya potso e ka ba teng moholo wa ka ho mui lapeng mo a shebelletsa kgaso ena le a le hona teng ka babakeng sefe ka pasefe seo a ntseng a mametse taba tsena a le hona teng hore selekane se setjha mohlomong maikutlo a ka bang teng ke ya hore re se re amoetse Christ taba tsa melao ya amanang le dijo phofolo tse silafetseng le tse sa silafalang jwalo kaofela taba tseno ha di sa re ama wa rona e se le ho iphelela mohaong ona o Christ a re fileng ona mme taba ya dijo ha se ntwe kalokalo e re ka nna ga bua ka yona fela motho a moetse Christ pelong ya hae a ka itjella sohle seo a thabelang ho se o ka renka ka maikutlo a jwalo mohlomong ka morao o re fe botebo ba ditaba tse tsa di. Ke a leboha ka potso ena e matla. Jwale ka leihlo lena leo re seng re batla re shebile ditaba ka lona. E ntse le thata potso eno empa e ka nolofatswa ke temana. Okay. Ihle ha o bala hohle moo Jesu re ka ra sheba di gospel mona moo Jesu a hleng a etsang selallo. Hona le gospel e nngwe e hleng e bontshang hore ke tiisa selekane sa ka the Lord's Supper. Okay. Gore ke nama ya ka ke madi ya ka ao ke tiisang selekane se setjha. Ka ona. E le hore hle selekane se setjha teng a hle re bua ka selekane se setjha ha re na sekoti sa ho ipata. Temana e hlehitse dijo tsena tseo re buang ka tsona e le tse modimo a di hlodileng hore motho a phele ka tsona. Jesu ha atla o re sietse tsona hore re di je. E hle temana ere o tiisa selekane se setjha ka tsona. Okay. E le hore maikutlo ano re ka re ha nepahala ka mantswe a bobebe
a hore ba se ka ikella fela ha fela o dumetse Kriste pelong ya hao. Hangata re lahlehelwa ke ho sheba leeto la bo Kriste le pharalletse. Hore na modimo o tsamaya dikgato di feng le motho. Okay. Mme ka nako e nngwe o ka fumana hore dintho tsena di bakwa ke ho lebala ho kenyeletsa testamente ya kgale. Okay. Jesu o ntsa a qotsa ditaba tsa hae testamenteng ya kgale ha na ruta ka tsona. Yes. Mme ho ka re thusa haholo hore ha re ntse re bua ka ditaba tse re di hahelle e le lentswe la modimo le felletse ho tloha testamenteng ya kgale ho tla testamenteng e ntjha. Mme ha re di kopanya re di hokahanya hantle tla fumana hore modimo ehle wa hokelana. Okay. Modimo taba tsa hae di a nyalla. Alright. Taba ena ehle mangolo a e paka hore ka bosiu bono mantsibueng ano ao Jesu a neng a fana ka selallo e ne le nako nyeo ho tlotla ho hlajwa kunyana. Yes. Ya Paseka. Impa ya ba ho hlajwa Jesu e le nyena Paseka ya rona. Jwale ha re sana ho ja nama ka tsela eo Maiseraele a neng a phemituwe ho ja ka teng ka Paseka, ba se re ja selallo e leng karolo tsena tse pedi tsa dijo selekaneng seo se setjha jwalo ka ha re itse temana ehle e re o tiisitse selekane se setjha ka dijo tsena. Okay. Tse pedi tsena. Ga le wa moholo wa ka mohlomong ha o phethela boeletsi bo ka fanang ka bona ke bofe ho ba bui ba rona ha re tla ntlheng tsa dijo le kamano ya rona le Morena Modimo. Dijo di tibile haholo. Mme ehle re di sheba ka leihlo le lenyanyana hanyanyana re le batho. Re le ga le ka ho etsa kamano ena ya tsona le bophelo ba rona ha re le qalong mane ne hore ka ho latswa fela e la ba kelello e se ya mei. Ya ba Kaine o sa bolaya ngwanao. Hobane fela mme wa hae a le aja seo modimo ana itse a se ke a seja. Mme ke ka tsona dijo re le ra bona hore Jesu ya ba o hana ho ja seo Satane yana re a seje. Mme ke hona moo re le ra qala ra bona tlholo ya sebe le bobe hona teng. Hangata batho ba bangata ba tsosoloswa kapo ba tsohela ho tla dijong tsena tse hantle tse re ka reng di healthy ha ba se ba kula. Ba bang ke ha mmele ya bona e se ba hlola. Ko hona o tla ukwa ehle a sa qalella a theya tsebe hore na hantle batho ba ha ntse ba bua ka dijo ntse ba re fela ehle dijo ha se program hore ke dijong tse healthy hobane ke batla ho theola mmele. Ke dijong tse healthy hobane neng ke tshwere ke lefu le itseng. Mme lefu leno ha le qeta ho feta ebe jwale o kgutlela ho tsa hao. O tswe ka sehlong hore na ke mang a itseng mo ja dijo tseno no. Ke mang ha re ka ra kgutlela ho modimo ra kgutlela ho ntate re ke be ra lahlelwa ke bophelo hobane ha o haile a tseba hore na mmele wa hao o mokae. Mme dijo tse a o fang tsona di tla o fa mmele o no wa hao o le jwalo. Ge le wile ho menahane moholo wa ka nnete taba tsena di mmatla ka ho fetisisa. Mme ke na le takatso e kgolo ya hore morena ha boetsa re file monyetla re tla ke boela re tswela pele ka tsona le ho fapoela mo montso o tshwarisa matso teng re bona hore na modimo ntse wa hlonofatsa jwang ka peo o ntsong o e kenya mobu. Ke tlo kopa hore re felle mona ka ditaba tsa ka jeno mme re sentse re le boela le bo mamedi ba hao re le boa le nako eo moholo wa rona ka nnete o ile ngwa wa rabela yona ya hore re tlotla re etsa kgatiso ena ka nnete morena o hlonofatseha haholo re le buile ho menahane re le ba TBM. Ke tlo kopa hore mohlomong o tlo re kwalle ka mantswe a makgutshwanyane fela a thapelo moholo wa ka. Ga le boa re tla inamisang dihloho re tutubale re tsa thapelo. Jehova modimo ya hlotse maodimo le lefatshe ho iswe kganya le poko le bitsong la hao wena a ileng lehodimong thato ya hao etswe lefatsheng hantle jwalo ka ha etswa lehodimong. Ho tle mmuso wa hao Jehova
me wena morena e ba le maphelo a rona o romme mora wa hao me o re file dijo tseo a leng a bua ka mantswe a hae hore hona ke mmele wa ka, hona ke madi a ka. Me re ithutile hore ke ha re ja Jesu fela re ka rabang le bophelo. Me Modimo ha a thahasellong ya bophelo bo botle fela, empa o thahasellong ya bophelo bo sa feleng. Jehova re kopa hore o re etse ba tla balwa ha o hlwaya ba hao ba tla ba le karolo bophelong bo sa feleng. Psalm 27 temana ya bone, ntho e nngwe eo ke e labalabelang mme ke yona eo ke tlang ho e batla, ho dula tlung ya ntate, ho dula tlung ya Jehova, ke bohe botle ba hae mme ke lekodisise tempele ya hae. Morena re etse hantle bohle bao ditsebe tsa bona di tla fihlellwa ke ditaba tsena, mme re rute ho tshepahalla le dinthong tse nyanyana, hobane Modimo o hlohonolofatsa ba tshepahalang ho tse nyane ebe o ba tshepela tse kgolo. Lebitso le leholo le matla la mmoloki ya bolokang Kriste Jesu ga leboha. Amen. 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 Re le Modimo.